Henry, il faut que tu viennes tout de suite. Mais qu'est-ce que tu me chantes? Et pourquoi je chante? Lève-toi les dents et viens jusqu'ici. Tu peux sentir mon haleine. Non, écoute! Toute la ville est sous l'emprise d'un sort musical. Vraiment? Mais oui! Penses-tu que nous soyons les seules victimes? Descends et viens voir par toi-même. Qu'est-ce qui ne tourne pas rond? Il y a un sort musical sur Swell View. Je chante tout le temps. Il y a un sort musical sur Swell View. Nous interrompons ce programme pour moi. Habitant de Swell View, oui c'est moi, Franquini le Grand. Vous avez dû remarquer un sort musical sur votre ville. C'est mal ou pas? Car c'est ainsi que je vois les choses. Je contrôle tous vos amplificateurs. J'utilise une onde de basse fréquence. Et maintenant, Swell View est parfaite, musicalement extra parfaite, tout comme moi. Alors à très vite, Franquini. Tiens, ne soyez pas trop éblouis, bien que je sois un soleil à moi tout seul. Bref, j'ai voulu venir voir à quel point vous adoriez le cadeau musical que j'ai gracieusement offert à Swell View. Qu'est-ce qu'on dit? Je vais parler au nom de tous. On déteste, ce sort est trop stupide. On en a marre de ces chansons toutes insipides. Écoute, Franquini, encore un grand merci pour cette journée de chansonnette. Non. Je te remercie, Kid Danger, je faisais de l'ironie. Mon collègue et moi, on promet qu'on se fâchera pas si tu arrêtes cette sornette. Ouais. Bien. J'ai bien tout compris, donc j'ai changé d'avis. Et ce soir, le sort sera levé. Ah, j'ai bien. Non. Là, c'en est trop. Oh, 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 oh. Les méchants sont en désaccord. Alors les seuls jetons devraient dans la bagarre. Il referme son poing. Le lance avec entrain. 1, 2, 3. J'ai dit. Est-ce que ça t'arrive souvent? Il me semble que tu sais que non. Je m'en charge. Un bon coup direct. Désolé, mais c'est couru d'avance. Les seuls combats qu'on fait ici, c'est dans la danse. Ils ne peuvent pas être Franquini. Merci, on a compris. Pardon. Salut, vous quatre. Vous avez dû remarquer que je n'étais pas du tout sous la douche. Vous remarquerez aussi que je ne suis pas en train de chanter et qu'on n'entend pas de musique. Et qu'on n'entend pas de musique de fond. Si je ne chante pas, c'est parce que j'ai quitté Swell View. Je sais bien ce que vous vous dites. Ouh, Ray s'est enfui parce qu'il a honte de ce qui s'est passé hier au marché du parc. C'est exactement ce qu'on se dit. C'est pas pour ça que je suis parti. C'est pas parce que j'ai honte. J'ai quitté Swell View parce que je ne peux pas me sortir de ce problème à coup de poing. Vous avez bien vu ce qui s'est passé là-bas. Je me suis couvert de honte. Ouais, c'est honte. Donc, désolé, mais je ne reviendrai jamais à Swell View. Croyez-moi, c'est encore plus dur pour moi que pour... Oh, mon petit déjeuner. Allez, je vous laisse. Qu'est-ce qu'on va pouvoir faire? Petit doigt me dit que Captain Man a quitté la ville. Mais quel mauvais timing, je trouve ça vraiment dommage. Car je l'avais confié à un battle de champ pour lever le sort. Mais là, il est parti sans aucun remords. Disparaître ainsi, tu vois ça, je ne l'accepte pas. Alors Captain Man, si tu ne reviens pas, je change le sort en trash metal. Sérieux? Oh, bon sang. C'était chouette. On a mal à la gorge. Ne m'oblige pas à faire ça, Captain Man. Rendez-vous à 20h.
burger va être froid. Je vous aime bien, Hazel. Je sens qu'on va être amis, vous et moi. Hazel et Ray. Hazel Danger. Ouais, je vais vivre ici. Juste une question. Pourquoi il y a du gaz qui s'échappe de mon burger? Vous vous souvenez quand le bambin a envahi la main de cave? Autre question, comment vous êtes au courant de ça? Il a utilisé le même genre de fumée pour nous faire tomber de sommeil. Vous étiez là? Oh que oui, j'y étais, mon pote. On rentre à la maison, Ray. Oh, ne me dis pas que tu vas me remonter le moral en chanson, ça prendra pas. Tu te souviens quand t'as battu le bambin, frère? Frère. Quand tu l'as mis à la sieste? Me fais pas ça. Le bouffon du Tendrex et Mignac, frère. Frère. Oublie ta tristesse. On va encore gagner de toute manière. C'est vrai que je chante très bien. Fais rugir la panthère. Il va entendre mes miens. Car tu es Captain Man, héros suprême. Je ne te contredirai pas. Tu Captain Man, je suis le meilleur, y a pas d'erreur, je vais gagner, bébé Captain Man. Vous êtes arrivé à destination. Battle, battle, le battle de chant. Le battle de chant. Le battle de chant, on va combattre avec le chant, le meilleur chanteur est gagnant. Premier round, je ne connais. Battle. Dis-moi, chantes-tu aussi haut que moi? Le battle de chant. Deuxième round. Kid Danger. Bon, Kid, voyons qui va chanter le plus longtemps. Troisième round. Battle. Captain Man. Battle. Ok, à toi, qui va chanter le plus bas? Tu parles. Je m'appelle Captain Man, je te signale. La testostérone même. Et c'est ce qu'on va entendre. Ouais. Fais mieux, vas-y. Excellent. Il faut plus d'une voix pour créer l'harmonie. Oh non! Nous avons le choix de changer nos vies. Il est en train de chanter un final. Et si la planète chantait aussi, on serait unis. Non! Dans l'harmonie. Je suis avec vous. Viens te taire, Boomer! Non, je veux pas me taire! Il faut plus d'une voix pour créer l'harmonie. Nous avons le choix de changer nos vies. Et si la planète chantait aussi, on serait unis. C'est le grand moment. Il est mort. Non, Coomer, je ne suis pas mort. C'est juste que j'exagère pour que les gens compatissent. Waouh, t'es vraiment une star. Merci, mon Coomer.